Panie Cohen? Czy pasmanteria jest opłacalna? Bardzo. Co pan sądzi o naczelniku Parkerze? O kim? Tommy Russo zniknął. Co mogło się stać? Mieszka na dużej farmie, gdzie może się dowoli bawić z innymi gangsterami z Chicago. Jak chcesz, zabiorę cię kiedyś do niego. Jack? Mickey? Znasz Rudą? Napiję się, a wy porozmawiajcie. To nie podwójna randka. Spływaj. Będę przy barze. Szkocką. Zostaw Jerry'ego, zanim ucierpi. Jerry jest już duży. Uwierz mi. Stanie się dużą plamą na chodniku, jak Cohen się dowie. To mój kumpel. Znam go od zawsze. To owca w wilczej skórze. Wygadany, ale głupi. To, co zrobiłeś z Russem, było skandaliczne. Przyjechał pociągiem z Chicago w pokojowych zamiarach. Nie rozumiem cię. Tutaj cały świat jest twój. Masz szacunek, forsę i cizie, o jakich marzy każdy facet. A ty stawiasz się Chicago. Dlaczego? Więcej. Chcę więcej, Jack. Zamierzasz opłakiwać Tommy'ego? Wypijmy za niego. Budował trasę kolejową, ale nie zobaczy, jak wbijam ostatni gwóźdź. Jego śmierć to drobiazg. Nie morderstwo. Postęp. Ja jestem postępem. Ciekawe. Sądzisz, że jesteś pierwszy? Widziałem już takich. Pustynia jest ich pełna. Bystrzaków, którzy od razu chcieli wspiąć się na górę. Myślisz, że brak mi wizji? Jest na odwrót. Właśnie widzę, jak budzisz się pewnego ranka z klejnotami w gębie. Przepraszam, mówiłeś coś? Żartuję. Słyszałem cię, Jack. Jesteś zabawny. Nie będę ci się już wysługiwał. Ty głupi mośku. Jesteś stary i powolny. Przerosłem cię. Może jestem stary i powolny, ale moi kumple w Chicago nie są. To nie Chicago. To pieprzony dziki zachód. Czytałem o nim. Słyszałeś o boskim przeznaczeniu? Bierzesz, ile zdołasz. Meksykanie odebrali go czerwonym, a my im. A ja odbiorę go tobie. Nie dlatego, że mogę. To moje przeznaczenie. Los Angeles to moje przeznaczenie, sukinsynu.